Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Efu ala sani go bun, dan 12 brentye ambulance sobu wagi den e tyari sikisma sa de fu si na tapu lanti dan. A tapu 18 mei di doro now baka, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi langa simbolia fasi 12 ambulance gi difrenti presi di abi fu du nanga sikisma. A tori disi feni presi a tapu a dyari fu BOG. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki granlanti ondro tiri fu en no abi noti moro na ai leki feti fu tyari a gosonta fersi kon na fesi, poti en wantu trapu moro hei leki san a ben de kba. Wan delegasia fu IMF kon na Sranan. Baka di den luku san granlanti e du, efu granlanti e du san den taki den o du, dan IMF taki un agri, un satisfaksi nanga fa sani e lolo. Te un e taki belastingtori nanga tra monitori di e waka ini a kondre, dan a sani e go bun. So IMF nanga Sranan de tapu wan lin, èn a wroko makandra nanga a kraka fu Sranan e go doro. San e psa ini a kondre un no sabi, ma a korps skowtu Sranan na mofo fu masra Milton Bishop di na takman fu a orga disi, dan un kon ferstan taki skoroptyin e kon moro ogri te un e taki abra sutu makandra fu namku nanga srapu sani. A korps skowtu de na ai, masra Bishop e taki, èn un e wachi den fu man tapu a ograti du disi. Mopo na ini redaksi fu Granlanti Koranti, dan un e kari bigiwan fu un go baka na a ten di un ben de, pe bigiwan ben si den birti pikin nanga tratrawan leki den eigi pikin èn ben wachi den. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.